Kardom Karbi Anglong, alam abangke pini abangke adap aphrang pu morning walk lo, ayat lo, alam abangke pu jirpo atum pen hedi kijui damji, alam abangke non adap aphrang hala jirpo abangke vangbomlo, alam abangke vang-et pen hadak tovar si nangkanghong alam abangke hedi. Ti, jo. Dak ke dak Domoka Singteron tong lo, alam abangke. Actually abangke non alam arni noi sopik mati di. Mon sa adap aphrang hala dak jirpo hem jui dam alam abangke. Jo, dak ke pu cho laken to lo. Thengpi arong le singsang le alam abang dak along samdok lo dak along ne. Vota. Lan bom oi. Konat si netum pini jui dam ne pali ne alam abangke. Ne hapen iponlo. Gromong mat longpen iponpe. Alam abangke. Dak abangke Mahamaya lo, lapu komnen lo, Singteron rong, lapu komnen lo, Thong College anung na lo, anung abangke. Bom lo dei. Lepo, dak National Highway. Jitu hem pen dak National Highway an pulote alam abangke hedi, lan ke hilopi kali alam abangke. Ikeng pen drok 5 minute ma 15 minute bang nangji alam abangke. Chop anyo. Kala ke hiloping la alam abang sudak. Kali pulote alam abangke hedi. Non alam arni sopik mati. Laso arni sopik si alam abangke. Kopi pulo ma, pu jirpo atum pen jui dampo. Pu bobok kak nui charnim lo ho. Lang atum ke. Ingsam rop lo adap ke alam abangke. Pi apot ma pulote alam abangke non alam abangke la barekha lo mati di. Mala barekha pute ningkanvang dolo ke temperature ke dolo. Anke arni angsi sose pulote hala hai bai unda la inghan hai ta thuthu dei mati alam abangke. La alam abangke. Pan abangke la non ne dambom atovar abangke hedi lapu canal na pen lo. Hala pu ne tovar na pen dang main road atovar na pen mene damde ta la alam abangke hala pen pute helo chet tik. Amatsi la ne shortcut lo non abangke la keng pen. Pinak mati di, amatsi la shortcut la. Dokan ne laso tovar si isi damdam ahut pen ke, sitame laso bisi main kahelat ke-ong hon ke. Alam abangke, lapu na abangke canal na la drain hedi la, India canal he lason tovar lake, ini ke tovar binong kali. Sitame non ne monit atum lapusi hem chikim lap mati di. Itum nat ke alam abangke laso lapu pen chelat rong rang lo, alam abangke. Morning walk dam ning, morning walk damlo pulote. Yo, dak ke inghan. Inghan thok lok lo dak ke. Gorom din kali jangphong si. Pa lo. Ko gorom din tu si jangphong chonangpo alam abangke. Jangphong si chip pulote, kopilo ma ha. Hala ke gorom tu si jangphong ke chonangpo alam abangke. Kepathe ma ta lason mati di. Ke gorom tu si pathe kangsam tu ke le pathe. Dovai la ta alam abangke jangphong hai le chonangji. Ko ahan ta mecho mecho. Abangke jirpo cha nangkanghong ho lake. Na. Cho. Gari arlo dovai arlo la abangke. Isi chidu pon longpo gari arlo ke alam abangke. Isi chidu lo pulote samdokpo alam abangke. Mana ta ve chidu pon peda de cho alam abangke adap ke. Nungsi konlo 5:30 lang mati yo. Adap 5:30 pen arni thu ke langlo. Abangke. Oh. Wah, yo, dak ke. Chiri rong lo lake. Voi ong suli. Cho lake. Oh, lake. Dak non National Highway le lo. Alam ke. Oh. Le bomlo, dambomlo, dambomlo, dambomlo. Yo, start lo lake. Oh, dak ke National Highway lo ke. Pu ke high secondary lo. Pu ke Diphu atovar. Pu ke Nagaon lo. Alam abangke. Hala inut abang thur thela alam abangke. Ne ta alam abangke hedi, 14 rat, kopilo ma ho, towe mekjang ter pik lo alam abangke. Ne ta 1:30 lo. Yo, alam bomlo alam abangke. Ne 1:30 ta sose alam abang towe 2 baji lason lo bon. 2 baji lo alam abangke ne hala hem kongher dam pen hedi. Ayat video hai edit rong mat alam abangke kongher da film nanglang rat to pini school ve mo alam abangke. Dak ke Dokmoka Police Station. Yo. Dokmoka Police Station lo dak abangke. Komane atum jongsi gari ve jongsi license ave pulote dak ke chiri ning dei. Dak ke poisa hang sik pi adim lo dak ke netum local aphan ke hot mene ke pasang tha. Kahos doma ave, yo lason ya ladak ke. Ahok lang mithan lo. Ladak abangke. Koson ladak kamni ma, sajin ban ma. Ladak Bakpani pen nangli chet. Parchet lo, alam abang ke. Yo, ekdom arni ta nangturing lo. Ali keheng lo lang lo yo. Alek buk, alek buk. Alam abang ke. Arni turing lo. Kele lo, alam abang ke, netum actually abang ke lapu sam nangsosi dam. Alam abang hala airport hem hedi, asa kam do chet alam abang emergency. Amatsi kedam lo. Yo. Alam abang ke. Dam bom lo. Netum metri ketok adim lo. Ladak lo. Alam abang ke. Apor ta netum si ketok cheng lo. Dak Denhan apor ke. Alam abang aprai netum Dokmoka mati. Dokmoka pen dak Denhan mandetlo. Laso Denhan kevan cheng adu abang ke netum si ketok. Alam abang ke. Bus khali, khali lang yo. Samelangso bus lake. Diphu le hai dampo. Non abang ke ladak Samelangso si dolo. Alam abang nangle-et lo. Dak airport hem kele lo. Alam abang ke non abang ke. Yo. Tovar ke ara pisai de. BJP sorkar atum monai lap lo yo. Alam abang ke. Angko non ta monai thu lang bon. Alam abang ke. Ke jo ladak atibin along sa ola airport hem kelepo, alam abang ke, la keledetlo pulote alam abang ke non asa o, la non abang ke ladak kesang lang alam abang ke di. Pulote alam abang ke chek arum alongsi do, la chek arum along pulote alam abang ke asa ola. Latum abang yo, pesap kori ne pine. Kori lo ma? Ya. Ame yang ata isang. Nangkeji pen non abang ke sajin et je lo, non abang hem kedampo. La yo, nahai apui ong gari lo. Alam abang yo, la mahai lake yo. Mahai hem paklang la. Yo, mahai yo. Mahai hem nangji alam abang ke aji ading lo, mahai hem nangji ye, si mahai hem nangji alam abang ke. Ke non abang ke hem kedampo alam abang ke. Camera no dum abang ke, yo. Camera no dum lake. Ne hala. Lahai. Kodak pen vang, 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 vang lo, amat pu Phongbrik pen vangji. Alam abang ke, anke lapu Phongbrik pen pulote alam abang ke tovar hingno mati di. Kalo jangthu thai buke. 15,000 bak thai thum na? Jai bo. Jangthu thai bo. Domka BC lo lake. Alam abang ke non lom ador kan eh. আজিকালি কিমান হৈছে দাদা, লিটাৰ? চাৰি পোৱা। লিটাৰ কিমান? 1 লিটাৰ চাৰি পোৱা। Aroi sira sikapho. Bo, 105 হৈ গ'ল নেকি? Guwahati kon langko? 181. Tezpur ke 112. Di? Lapu nat abang ke dum damdetlo, pu non abang ke pusit has dampo. Samelangso pen vangbom vangbom ladak non Mamai Tiniali along dak sajin ponji alam abang ke ladak. Non akimi a-restaurant kekhuli do, itum Karbi atum lo. Alam abang ne arlo paklang ponpo alam abang do, akimi ta akimi lang a-restaurant ta. Si pini si ne kecho cheng lang ladak ta. Si alam abang ke dak bang ko-an staff do ne lapen ako amalik komatlo ne ketun kedang abang, komo Karbi ma, akhai ma pulote ne paklangpo arlo ta. Si non arlo dampo. Yo, dam damlo. Solo. Solo ma? Yo. Nangli lalo bo. Dei. Alam abang ke dei don atum, non ladak akimi restaurant ladak Mamai Tiniali Sing Teron Rong Tiniali alongsi laso restaurant khuli. Lapen lapu la i ke Diphu Road lo, i pu Nagaon Road, laso dak high secondary field athengno hedi, dak Mamai Tiniali pu along ladak non akimi restaurant khuli ke, lama jok. Yo, langme yo, logo muka yo. Dei. Anke pu abang ke yo. Doselang kaprek ta. Yo, la kecho lo ko. Yo. Ne ta kechopo alam abang ke. Oh. Yo, yo. Yo. Terus alam abang la chau chau la, alam abang ke Samelangso pen pu vangbom vangbom la, airport pen sajin si nang, alam lo, alam abang ke la si non sajin ponpo, an ke kem non.